Ket sañset bezañ amañ, deus 'ta. Lec'h un torfed marteze, gwad. Gina? Met n'int ket kuit a-raok kaout ur reskont. O klask trubuilhoù maout? Em eus goût ha ma gwaz eo peus kavet hiziv. Ha bremañ? Un dra oan sañset reiñ d'ur freiez ne oa ket anezhi. Muioc'h e kargfot dit bezañ, me c'hellez krediñ n'eo ket emos e tiskouezi out barrek war. M'ho ket eus se, dalc'h ba lec'h all. Tap 'ta! Dic'houest vin. Mamm-gozh! Ha spontet 'vefes? Gortoz, aion, aion. Me soñje dit ne oa seurt gwaz dir. Klask azeañ, mat eo. Ma koll anezhi. Distreiñ a ray d'ar gêr. Met n'em eus tra all ebet. Ul labour, un ti ivez. Me. Oh, sellit ket eus mail ken. Te oa plec'h. Skoet em eus ugent gwech. Blanc? Antennoù dec'h da noz. Ar riset oan dec'h da noz en ospital oan diwezhat. Gwelloc'h oa mamm-gozh pa oas bet. Oa ket errus ret dezhi chom en ospital. Tennoù pistolenn oa. Un ugent den deus lâret oa. Te fe ket gwelet tud diavez nevez zo er vro? Ur c'hardian vez dit? Nann, tra, Blanc. Klask kompren ma on petra oa erru. Gina? Erru on, diouzhtu. Gwell din mont a-raok ma tarzhfe. Mont a rin da gaout mamm-gozh bremaik. Doue. Eh, mat an traoù ganeoc'h? Chichant. Goulenn a Stevie vefe kavet un dra, un den bennak evitañ. Arc'hant traken. Pa na pellgomzet ar burev emañ respontet. Pet eur oa? Teir eur, peder. N'eus ket soñj. Fellout a ra dezhañ e tapfen ur golo-lizher en e vurev a-benn kas dezhañ d'e vag. Ha va-unan e oan 'barzh ar burev. Met ne felle ket dezhañ gortoz. Ne oa den bet ken 'barzh stal. Koulz kaout ur banne gantañ. E n'oa kinniget ur banne bier din war e vag ha lâret 'moa ya. Petra 'pije graet? Ha Stevie 'na lâret 'blam beta c'houlenn arc'hant? N'oa ket. 'Ta ket goullet. Ma felle dezhañ lavaret din ne nije ket. Tres distign oa war Stevie? Pe tres nec'het gant un dra bennak? Graet 'moa diwar e urchoù. Kas ar moniz dezhañ, evañ ur banne. Pa oan aet kuit e oa eñ bev. Klevet 'teus ar c'heloù? Kavet zo bet pevar golo bolotenn, un anezhe war straed da vreur. Chomet 'barzh ur boubellenn. Lukez. Ar vaouez en ti-seiz 'neus lâret e ouie c'hoarvezfe. Skrivet 'oa en e delioù-te. Ha doa ket lâret omp a-raok, un druez. Neuze, laosket eo ar gwerzher kirri da vont. Blam? Ma, Gar c'hameraioù a bet filmet o vont devureo goude bezañ gwelet Stevie ur pakad bignez keuz ba e zorn. Oa ket tres un o paouez lazhañ e batron warnañ. Pezh zo da c'hoût eo perak faote da Stevie kaout an arc'hant buan. Emañ c'hoari e poker gantañ. Goul gantañ pevare 'noa gwelet Stevie da ziwezhañ ha klask bezañ sur e lâr ar wirionez. War an enklask omp lakaet. Goul 'ran 'vefe gwiriet elfennoù zo en enklask sell aze. War-raok 'ta. Sam? Sam? N'a ket mat ganit, paotr, pe beta? Da vamm deus klevet ur vaouez o lâret oa bet tennoù pistolenn 'ba da straed, paotr, goude pezh 'pa gouzañvet gant da dad. Dibistig eo. An dra-se e Kenagomp. Ret e oa dezhañ pellgomz. Prederiet oa gant e vamm-gozh moarvat. Penaos 'mañ e c'hont? Roet he doa din ur roll traoù da gas dezhi, pa c'hallin. N'eo ket re fall e jeu ganti, ma c'hell reiñ urchoù. Un dra 'teus da lâret dezh mamm. Mat 'vo re. Gwenn-kann oa da fas pa 'm eus kavet ac'hanout. Neuze. Digarez. Da vamm eo. Muioc'h a breder zo gleet dezhi ganit. Bremañ echu ganti. N'eus ket bet a zroug. Ha ma moniz, 25 ar sizhun soñjet. Goût a ran. C'hounez ez ket kalz sklaer met n'eo ket ken diaes-se da gavout. Ha lâret 'moa to ne. Goût a ran pei. Marc'had sklaer hon oa graet, n'eo ket gwir? Eus pelec'h teu? Espernet 'm eus. Ha pegeit? Hag a-bouez eo? 'Ta ket lâret dimp. Goulet 'toa? Dal. Kont anezhe, sammet klok. Gwell a se, kuitez. Un drugar 'vit re. Kuit a re? E pelec'h na bet se? Gwelet poliserien mont war var oa kustum d'un amzer zo bet, keftin. Gwir. Bremañ e vezont kaset war varc'h-houarn kentoc'h. Russell, Lloyd Davis. Gouzout a reomp. Poliser Lloyd hag amañ poliserez Jenkins. Anvezet 'ra er Stevie Rose? Hag e ren. Spontus an afer. Ur paotr-tre oa. Familh, Anavezet mat ganeoc'h? Pennoù embregerezhioù en ur gêr vihan a gej a-wechoù. Ba c'hoarioù kartoù kemeront perzh ivez. Ya ma. Ur big zo bet o kanañ. Alies kemer ar perzh? Pa gase Stevie keloù o lâret 'vije aozet un abadenn gantañ, nemet da rediñ ouzh hen. C'hoari mat 'ray? Chañs c'halle kaout a-wechoù. Nemet koll e veze an aliesañ. Vel an holl ac'hanomp, siwazh. Arc'hant ho poa prestet da Stevie. Petra dalv 'ta? Ma, penn al lec'h-mañ oc'h. Ha prestiñ arc'hant rit ivez. Neb zo bet o komz ganeoc'h war ur beg bras an adwar dac'h. Da'm mignon e c'hoarvez dinor, ya. Hag an interestoù. Morse e vez mennet da restaoler dizale. Den bet glachomp gaglev. Ha Stevie n'oa paeet e c'hlev? Stevie oa ur paotr-tre. Delc'her direr a rae. Deuet int redek kuit. Penaos 'ouiez eo ur prester arc'hant? An holl dud a oar. Gure? Me 'ran ket. 'Teus ket bet hucherien dirak da zor da eizh eur beure? Kroc'hen gwai 'teus bet? 'Meus ket. N'eo ket va c'higennoù 'sache evezh. Genaoueg out? Ba'n ospital 'mañ mamm-gozh, di emaon o vont. Ma oui o riz pezh 'toa graet chomit du-hont ganti da vat. Ne c'houlenn ket miret ar geiel. 'Blam da se 'toa graet ganti? Ma mije gouezet out sot, mije ket roet na'i dit. Kas na'i ganit 'ta. Sirius out? Gar fliket 'vez 'bar vro? Rin ket, mat eo. Ha ma teufen amañ da furchal? Amañ, rin ket. Unan diouto eo da c'hoar. Hey, met ma vez... Selaou. Pa vo ar c'houlz kasit anezhi ganin. Da c'hortoz, douchez ket anezhi ken. Sklaer eo? Met... Bet eo ar re-mañ o harzhal hed an noz. Sizhunvezhioù zo a ra. Neuze grit war-dro petamant e me a raio. Ober a rin war-dro. Mat eo, met grit buan 'ta. Hag e rin, sur. Mat eo. Petra 'neus lâret? Drouk-penn 'neus. Lâret 'neus 'mañ ar c'hi o harzhal 'baoe peder eur beure. N'eo ket laouen ar gwaz. Galvet 'vo servij al loened. Goulenn hag-eñ 'neus un dro-viz hir a-walc'h. N'it ket 'barzh. Blam eta? Ur c'hi eo Gina, n'eo ket un den. Ha penaos 'ouiez 'c'hallfe bezañ un bennak war al leur o c'houl skoazell. Galvet 'vo sikourioù. Amzer a vo e'mm dezho da zont. Ha ret deomp gedal hed an deiz 'teufen mat eo dit? Jackpot. Neuze? Ti Stefan Morris eo. Hag al Langwenneien beleret an deiz all eo ivez. Blam da se oa tec'het diouzhomp. Nag ar bistolenn. N'eo ket bet kavet. Gar bistolenn-se oa bet tennet dec'h d'e soñj. Goustad, gant e enklask 'mañ ar skipailh. Met poellek eo Gina! Gortoz goût pezh 'gavint. Luc 'neus kontet din 'poa kaozeet gant Russell. Kasit anezhañ deomp d'ar c'homiserdi, sur mat konto hiroc'h din. Perak 'teus lâret dezhañ? Eñ 'neus goulennet. E gaset out? N'on ket! Bugel. Ah, krog on d'en em c'houll ba pelec'h oa chomet. Ba 'n ospital oan o klask war da lerc'h. Perak 'mout amañ? Bevañ amañ. Faotrait d'ar mezeg chom fezennoù. Ya, sañset oan gant ba klinikenn 'vefe roet emgav din. Kakoulz dimp ober dra ba'r gêr, mersi bras. Gall pellgomz din. Blam, de vez kaset d'ar gêr war da velo? Ne oa den bet ken war da wele spont e oan sell. Heñvel eo da benn deus he da dad pe veze prederiet gant traoù zo. Faot ket din 'vefe klañv adarre. Beaz, ba'r gêr 'mañ. Blam c'hallez krediñ, pa 'n ospital ne chom 'met an dud klañv. Gortoz ganin Tron Roz gwelet 'vo hag eñ omp prest. Vimp ket pell. C'hallfer reiñ an dorn dit. Na varnit ket ac'hanon. Stevie 'nije goulet 'vefen em c'haerañ. C'hwi pa kavet e gorf, kuita? Ya. Goût a ren oa ket reizh an traoù. Pellgomz a rez Stevie pa ouie zeufe ket d'ar gêr. Karet 'rey kalz Ruby. C'hoant hardin oa da vezañ tad. Kelo 'nije roet. N'eus redi ebet d'ober se. Geus. Orin pep tra c'hallin evit ma vo paket ar muntrer. Prest on. E penn un embregerezh familh en e vleuñv oa Stevie Rose o werzhañ kirri e kêr boe bloavezhioù. Ur gwaz, ur mab hag un tad hegarat oa. Start eo kompren perak zo bet unan bennak o lac'hañ anezhañ. Klasket vo kaout testenioù gant re o doa kaozeet gant aotrou Roz en dervezhioù raok e varv. E boltred vo diskouezet d'an holl evit ma teufe munudoù da soñj dezhe muntrer Stevie Rose n'hon eus ket kavet c'hoazh. Met bez hon eus da lakaat harz war an den dañjerus-se ar buanañ posupl. Mersi d'an holl ac'hanoc'h. C'hoant kreñv 'm eus da souten an enklask. Hola. Ha plijet on bremañ e profañ ho yalc'had a savo d'un 30 000 lur. Hag a ray d'an neb a ranno titour a roio tro da lakaat harz war muntrañ ma gwaz. Ma merc'h karet deus kollet he zadig. D'un doare spontus, galon brein-se eo bet laeret he buhez digant ma merc'h. N'eo ket reizh 'vefe dieub goude-se. Aspediñ 'ran holl. Kavit anezhañ. Achu ganti. Mersi deoc'h. Achu ganti, mersi deoc'h holl. Achu on ganti. Dreist Intron Roz, ar wechoù labour ouzhpenn. Mersi deoc'h holl da vezañ deuet. Trawalc'h. Ac'hanta, mat eo jeu? Oh, amañ emañ an trubuilh. Mamm zo bet kelaouet gant ospital. Goulennet groñs 'teus mont maez? Lak dour da dommañ, plac'h. Muzuliet talmoù ar galon war ar c'hlañvdiourezed rob. Met komz deus o bante ha koll rez 'ne. Mamm-gozh, 'maon ket o c'hoarzhin. Gwir eo n'eo ket fentus. Ma c'halon zo fall. Talm na a-dreuz 'raok hag ober a c'hoazh. Ya me 'oar c'hoarvezo gwell 'vo dimp d'ar c'houlz-se gellet bep a dump hep ma vefe deus bakteri brein. 'Teus ket harzet anezhi? Pa n'oa lammet 'barzh un taksi. En ur gas anezhi en-dro. Goût 'rez ur penn koad. Ur wech eus buhez 'c'hallfes anzav un tamm kiriegezh. Oh, aes dit lâr se, me 'vev ganti. Mamm-gozh Mamm-gozh Ur petra out? Poent bras dit op da welet ac'han. Me leust ha deus traoñ. Chilo, Gina zo kalek enni. Perak on deut da goach, soñj dit? Gwell dit bet prest evit al labour. Hirie n'int ket. N'hallez ket koll eurvezhioù da. Vi ket leusket da an. Oh, Sam. Un dra vat e teus kaet labour. Goll eus keneomp 'blam dimp. Da c'hoar c'hello chom ganin. Vez ket nec'het 'ta. 300 lur 'toa roet da reiñ. Pezh 'oa dleet dezhañ, Per. Ha Per 'neus lâret. Nec'het on un tamm. Lakaet 'm boa arc'hant a-gostez, Gina. Ya, krediñ a ran ac'hanout. Met eñ 'ra ket. 'Oar ket petra soñjal. Man met soñjoù fall warnon e benn. Torr-penn 'vitañ gouzout 'tije trubul sell. Ya, torr-penn kaout kred din. Met dihan 'ta gant se. Goût 'rez e gwir. Graet 'noa reiñ e seizh gwellañ ganeomp. Sur. Paeet 'noa 'vidout? Ma, ret din mont d'al labour. Ba, Sam! Ya? Kaozeal a rin deoc'h. Pellgomzet 'moa. Da vamm-gozh a ouie e oa ret din gwelet ac'hanout. Met n'out ket bet gwelet. Sam! C'hallin paeañ er sunal. Ar wech all 'toa lâret se dija. Tad ur frailh 'roio labour din, peiet kerkent. Sam, ma. Ur saver-tier eo. Ur micherour 'neus ezhomm da gaout. Gwir eo toullañ, Benzam. Ouiez ket. Ouiez ket ar chañs 'feus. Yaouank ha koantik. Perak kollez da amzer o vutuniñ korch? Ah, sav, Jomin. Blam vo redi gant labour mo. Vefe ket splet klask e zor deus Russell, hein? Non. Sur e c'hallin paeañ. Re bell dija on bet o c'hedal, Sam. Matren oa c'halli paeañ model. Mon eto. Touiñ ran dod arc'hant. Lec'h-mañ. Samuel Bac'har. Selaou 'ray ne. Rin kevat, ke. Roit ket monez d'ar paotr ken. Eñ zo da c'houl geniñ. C'hoazh hag adarre. Te rez kemet kaout da brofit ez kêr. Prestiñ rez monez evit az rammo c'hoût vo ket evit paeañ dit. Chañs neus 'vefes-te o klevet outañ. Ma mab-kaer eo. Weli ket n'eo ken bet sur deus se. E zifenner out? Em zo deus difennerien. Ouzh pezh zo gist out. Pezh ouiomp eo Stefan oa bet er c'hleub o laerezh. Daou zervezh goude oa bet tennoù pistolenn erru lec'h ma veve vreur. N'hall ket bezañ dre zegouezh. N'oc'h ket met o vrokañ aze. Posubl eo, me gav. Ris n'eo ket bleup anezhañ. Ma n'oa ur bistolenn 'nije ket graet ganti tost d'e di biskoazh. Marvet oa e vreur. Traoù drol 'ra an dud pa gollont o re. Rhys Watkins 'vez ket beuet 'n e from ha n'eus ket prouenn eus un arm. Furchet e vo e di. Ablam beta. Blam eo reizh ar pezh 'm eus lâret. Gina. Ha pa oa reizh. Ar Rhys n'eus un arm, douetañs 'm eus 'nije 'nezañ c'hoazh goude darvoudoù an daou Met zevezh-mañ. ne. N'hallomp ket furchal e di 'blam d'ur santadenn. Ur redi kavet abeg. Daou pe ar jardriner warc'hoazh, touzet 'neus ar geot. Petra zo erru? Netra. Sur out? Ya, sur. Souezhet on. N'eo ket alies chomez a-sav amañ. Ha reiñ? Aet eo d'ar chanter bremaik. Da renkañ traoù zo. Liz Azamad? Ur mezeg arbennik a velo. Ur wezh 'vije bet ret dezhi gortoz keit-se. D'ur glinikenn 'vo ret dezhi mont. Paeañ riviti? Displeget sklaer n'eus imezeg din. Tramet an emgav kentañ zo 2000. An dielfennadennoù, al louzoù, heuliañ efedoù 'vo graet ivez. Goût mat... Goût 'ran emañ mamm tad, ya, gwir. Met memes tra o tomm mat outi. Oh, bet eo jentil ingal ganin, gwir a-walc'h eo. Skoazell anezhi neuze. Spontet eo. Kaozeal 'rin gant re. Ret eo kelaouiñ, non? Roin ket moneiz 'giz-se hep lâret dezhañ da zigentañ. Da... da arc'hant dit eo ivez. Lârout a rin dezhañ fenoz. Touet eo. Pervez ker oa Stevie Rose. Skriv a re pep tra. Bewech ma save ur cheken, bewech ma prene dour essence. Ha bewech ma noa amprestet arc'hant diganeoc'h. Russell Lloyd Davis. Blam beta ampreste arc'hant diganeoc'h. Ur freir roule arc'hant, kontant oan e c'hallen presti. Hervez e baperoù noa en tu all da 10 000 lur ganeoc'h. Neuze n'on ket evit krediñ tamm bet n'ho poa ket goulet gantañ d'hor peta noa ezhomm dioute. Stevie oa perc'henn war ur stal, kirri a dalv miliaroù a lurioù enni. Goût mat a ren e restolfe me arc'hant di. Ha me zo souezhet un bennak re koñvers gant Stevie, n'a ket kavet gwell mont d'un ti-bank evit se, met gwir e vije bet savet goulennoù outañ. Matren oa ket entanet gant ur c'houlennaoueg. Lârit din 'ta, Russell. Kalz a drubuilh noa. Ouian ket. Ha piv oa war e lerc'h? Blam beta. Lakan ket ma fri ba aferioù ar re all. Ha Stevie oa un den tavek. Poa ket savet ar goulenn? Bern kezeg disavet ganin 'pad bloavezhioù. Goût a ran pa me dor war o zro avat. Ha pa n'houllan ket e rafen. Ah, Gina, c'halli kas an aotrou Lloyd Davis d'an nor, marc'had. Kasit keloù din kerkent ha ma pefe soñj deus traoù zo. Mat a jeu gant ho preur? Mat a-walc'h, ya. Soñj 'ma bet piv ar goude ma oa ret kuit dec'h. Gwelet a ran Samuel amañ hag ahont. War e varc'hig-houarn. Gwellañ soñj dezhañ. Mat eo. Ar chapel gozh eo. Dilosket 'voe bloazioù kempenn ar anezhi korf ur bloaz ha klask gwerzhañ goude. Diwezhat out hiziv. Gaezh-ouzh kwa. Ar c'hoari 'ra Sam. Deut omp da gaozeal gant Liz deus da soñj. Gwelet az mamm-gozh gortoz un tamm a-raok mont d'ur glinikenn kuita. Giz 'noa lâret reiñ dec'h d'an noz 'vo ket lakaet da c'hortoz pell ken gant ar vezeien, sur on. Goude an taol diwezhañ dreist-holl. Met ma faot dit pefemp evit da glinikenn n'eus kudenn ebet ga ga raktres-se ha traoù all 'moa em em deus un nebeud sizhunioù da gavet an arc'hant. Touiñ a ran 'vo kavet. Selaou, padet deus 72 ma c'halon vihan, sur on c'hallo padet un tamm c'hoazh. Ya, sur, met ma faot da reiñ ha da mamm... Dismantañ mont n'eus ket em. Dismantañ n'eo ket, skoazell eo. Mont mat a ran. Selaou. Ra ken me ro biloù 'vidon. Mat, ganin 'vo kavet an arc'hant neuze. Trawalc'h gante, klet. Ne... Sam. Na, petra 'po da zijuniñ? Kig yar ma evan gez. Trawal a zo? Ton, ya. Peseurt to? Ton, ya. Merci dit, Luc. Trugar e Luc. Bet eo Karl o c'houlenn tamm skoazell war an afer Stevie Rose. Petra? En tu all da 200 den o c'hervel 'baoe kaoz ar wreg. Met ganez en deus goulennet? N'on ket barrek war d'e soñj. Petra oan sañset respont, hein? Un degouezh emo-se oan me o c'hedal. Ah, oan ket, me? A-raozout e oan erru poliser. Dalv ket evit se out gwelloc'h war ar vicher. Dav din kaout ur chañs ivez. An a doar. Me ne dout, ur vaouez. Komzoù dizark ez eo. Met gwir. Poliserez bern danvez enni o klask tapout grad kuit 'ta. Gina, mat eo. Biskoazh c'hoazh. Ac'hanta. Eh, gotoit, deoc'h emañ o komz. Petra? Poliserez tri pemp pevar daou komiserdi Avaned. O trafikañ dramm e oa. Skarzh 'ta. Dalc'het oc'h evit ma c'hallfen furchal ac'hanoc'h. Hurietus. Digorit ho sac'h ha gwelet 'vo. Eus ket ar gwir d'ober se! Lak a ran harz warnoc'h, war gred Torr-penn! bet gwerzhet dramm ganeoc'h. N'oc'h ket rediet da gomz met enep d'hoc'h hay pezh a lârfec'h n'ul lez-varn 'pije ket disklêriet n'ur respont Torr-penn! d'hor goulennoù. Gwelloc'h eo gant ar vamm-gozh. Taol kalon oa ket. Klev em eus evit da vreur. Trist eo. En e benn oa ur bugel. A soñje n'halle ket mervel. Skrivet deiziad pep hini ketañ. Dalc'hmat, paotr. Ha lâret a rit deus pelec'h e teu an dramm. Meur a zac'hadigoù kokain hag en tu all da 20 ekstazi gant itmel. Keuzet vi, sur eo. Maro i an dorn vo dalc'het e kont el lez-varn. Dit da choaz. Petra nevez? Dielfennet eo bet ar bolotennoù bet tennet dec'h da noz. Deut deus memes arm na lâret Stevie Rose. Gant Rhys Morris. Dezhañ eo. Kaoz zo bet eus se dija, Gina. Ma oa furchet e di vefe kavet. Pe abeg? Gwell furchal e di moarvat. Met meump ket abeg hervez lezenn Dorsey. Met trawalc'h diskrediñ 'veze mell o trafikañ dramm eno, kuta? Kavet hon eus kalzik a zramm 'ba he sac'h. Alc'hwez timell hon eus. Gant sarjant ar bar marc'had. Na bremañ? Michañs 'mañ ket e servijer gouez 'bar gêr. Oh, bet dinec'h, dindan va gwarez 'maout. Hanta, polis! Ma, 'vezez ket spontet, den ebet. Kavet 'peus traoù? Un dastumadeg sedeoù douetus. Petra c'hoarvez? Antaris, poliserez Jenkins, kement hon eus da furchal an Ran ti. ket fout gouzout piv out skarster. Mell zo ban toull blant an trafik dramm ha dramm c'hall bezañ c'hoazh ban ti-mañ. Din eo an ti peus ket droet. Droet hon eus. Droet ya war aer. Oh, sioul ata. Trafik a dramm teus lâret ran benn Sur furchal. dit komz Mod all vo lakaet arz warno. Ha reizh eo. Ya, reizh eo. Mat, neuze, matre e roin abeg gwir Didier. Oh! Rhys Morris! Basta! Lakaet zo harz warnoc'h evit bezañ skoet gant ar poliser. N'oc'h ket rediet da gomz bet enep d'ar pezh a lârfer d'ar barner pije ket disklêriet ne respont d'hon goulennoù. Hervez Luc peus ket kavet netra? Daou klas pelloc'h. D'am beta? Pemp munut, mar plij. Beta, hein? Ma, ur c'hoari diskar dor da gardi, meus Mais lardei, chomaza! Allez, lardei! Arsnei! Ah! Ah! Chomaza! Petra 'maout oc'h ober c'hoazh? N'eus mann bet aze, Gina! Re bell rez ganti. Teus ket ar gwir da furchal ar c'harrdi. Pe mat rin. Du baron on pet vi pezh a gare. Lardi. Pepriz. Memes mone! Ah! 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 Ar pistolenn makidenti. Paouez. Evit an dramm eo on deut. Trawar. C'hall ket bezañ dre zegouezh. Ar greizenn o c'houl war o lerc'h. Mat, erru on. Em diouzh ur diouzhtu. Ma oa ket aet paotr ar marchosi, vije hennezh en ur stad all. An tavangozh, dalvo ket ar boen dit fulori, met kavet 'm eus an arc'hant. D'ar glinikenn c'hallimont. Mamm-gozh, hey! Dwy law yn erfyn sydd yn y darlun wrth am i fy ngwely. Bob bore a nos mae'n ngweddi'n un dlos mi wn er na chlywaf hi. Sam. Sam. Sam, gortoz 'ta. Dal i rywun wedi datgan os ti'n mynd i fod yn filw, bydd neb yn dy garu tra ti'n cysgu gyda cwn. Fel a rywun di rybuddio rhag cael dy swno. Mae pob enw ar y pobl